Si llegamos a los 10.000 likes en este vídeo y todo el mundo se suscribe al canal, la semana que viene hago 24 horas enteras en el coche, metido en el coche. Hola a todos, ¿qué tal estáis? Y bienvenidos aquí a otro nuevo vídeo más. Voy a tapar un poco el desastre que tengo aquí atrás montado, que no se vea el buen desorden de habitación que tengo en estos momentos. Eso censurado. Vamos a ir al grano, chicos y chicas. El día de hoy ha llegado por fin. El otro día hice una votación por Instagram porque no sabía qué vídeo hacer este domingo. Hice una votación en Instagram con varios temas que tenía en la mente y me sorprendió mucho porque no pensaba que ganaría este tema. Pero bueno, a decisión de todos ustedes y todas ustedes y tú insistís, seguidme en Instagram para enteraros de todas estas cosas que hago de vez en cuando. Voy a hacer el 24 horas comiendo en orden alfabético, en orden de abecedario, empezando por la A hasta la Z. A, B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, hasta la Z. Recuerda suscribirte al canal para no perderte ninguno de mis próximos vídeos. Y ahora sí que sí, vamos a empezar con el reto de comiendo 24 horas en orden alfabético. Bueno chicos, es el momento de empezar con el reto de 24 horas comiendo por orden alfabético, por abecedario. Estoy, la verdad, nervioso no estoy, Iván, no mientas, pero estoy en plan, ¿qué rollo tener que estar pensando en letras y comidas que empiecen por esa letra todo un día? Así que, bueno, en fin, vamos a empezar con el reto, a ver qué pasa. Tengo miedo, ya veremos qué pasa. Bueno, en este momento son ¿qué? ¿Qué son? ¿Las 11 menos...? Sí, las 11 menos 5. Y vamos a empezar a darle caña al abecedario y empezamos con la A. Primera letra, la A. Vale, igual parezco un poco gilipollas así, ¿no? Agua. La B. La B. ¡Brócoli! ¿Y cómo se cocina esto? O si no, banana. Vale, ¿voy a estar todo el rato hablando así como si fuera tonto? ¿O cómo va el asunto en este vídeo? ¿Alguien me lo explica? La C. Café. La D. Donuts pequeño, porque no tengo nada más en casa que empiece por D. La E. Espinacas. ¿Alguien me explica cómo se cocinan las espinacas congeladas? Y de una de salami, amador. Tutorial. Aquí, cocer las espinacas sin descongelar en agua hirviendo con sal durante 5 o 7 minutos. A ver, ama, que he pensado desayunar en espinacas con la E. ¿Sí? Mira que en el sartén pues con aceite con ajo. Vale, ya está. Ya está, y le tiras las espinacas y un poquito de sal y ya está. Vale, perfecto. Ajo, tiki. Y ahora echamos las espinacas congeladas. Mariposa. Una tapita y a pastar. Con la F. Aquí tengo dos opciones, o fruta o frutos secos. Frutos secos no tengo, entonces fruta. Y ya está, venga, manzanita para ti. Ahora que me estoy fijando, para la A tenemos aquí arroz negro que mi madre me ha preparado y ha pensado dejarlo ahí. Así que, pues venga, para la A, en vez de agua, un poquito de chichilla, arroz negro. Ole. Con la G. Galletas. Vale, no entiendo por qué estoy hablando así. En serio, os lo digo, os lo juro por todo lo de mi vida. O sea, me sale ese plan. Me sale. Vale, qué fantasía. Mi desayuno artístico, maravilloso, proteico y healthy. Madre mía, lo que me voy a desayunar. A ver, empezando por el arroz este negro, que no sé qué pinta en un desayuno, pero es que con la A no se me ocurre nada más que agua y arroz. Así que, espinacas que se me han quemado un poquillo, bastante la verdad, pero bueno, lo que no mata engorda. Galletas con la G, café con la C, fruta con la F, banana con la B y donuts con la D. Así que, chicos y chicas, arroz negro de desayuno, maravilloso. Además es integral, que mi madre en esta casa todo lo pone integral. Hashtag arroz para desayunar, siempre. Continuamos con un poquito de café, así en plan café. Café por las mañanas siempre es apto. Así en plan café. Unas galletitas para acompañar el café, que esto la verdad, mira, me ha venido muy bien, la G y la C me han venido de maravilla. Al igual que me ha venido de maravilla la D para el donuts. Oye, qué guarrada. Madre mía. Mi operación bikini.
Vale, llega la hora de las espinacas churruscas, porque se me han quemado. Los he tenido demasiado tiempo, me he entretenido grabando y se me han quemado un poquillo, pero bueno, oye, buenísimo, buenísimo. O sea, a mí, de verdad, antes las espinacas no me gustaban nada, pero mi madre las empezó a poner en casa un día sí y otro también, y al final me he acostumbrado. Y ahora espinacas con todo, con pechuga, espinacas con arroz, espinacas con ensalada, espinacas con la B, banana. Oye, la abuela banana batín. Un poquito de café para acompañar al plátano siempre viene bien. Like a este vídeo si tú tampoco te comerías un plátano con un café. No pega. Es como si comieras helado con sopa. No pega. Y para acabar con el desayuno, fruta para ti, fruta para mí, fruta para todo el mundo. Venga, la manzanita buena. Madre, está durísima la manzana, ¿eh? Está bueno para los dientes, no tiene que ser, ¿eh? Joder, cómo está la manzana, tú. Me dejo los dientes ahí casi. Me lo puedo creer, está lloviendo, chavales. O sea, igual un mes que no llueve en mi pueblo. En invierno, un mes, ¿eh? Y eso que aquí en el País Vasco es normal que llueva. Pero estoy alucinando porque está lloviendo, o sea... Hola chicos y chicas, ha llegado el momento de la comida. Eso, bien, que tengo un hambre. ¿Tienes hambre, Iván? Yo tengo hambre, pero se te nota que estás un poco como de resaca. No, es que tengo catarro, faringitis. Ella. Laringitis, algo así. No voy al médico, pero faringitis, laringitis se le llama esto. La empezada del año siempre hay que hacer con catarro, si no, no eres persona. En estos momentos son las 2 menos 10 del mediodía y vamos a comer, pero hoy, como sabes qué estoy haciendo. Abecedario, sí, ¿no? porque ayer, escúchame, ayer le dije, vamos a hacer lo del abecedario. En Instagram tenéis las historias. Sí, bueno, y ella empezó a repasar el abecedario. A, B, C, D, F, G, H, I, J, K. Es atención a lo que pasó. ¿Cómo vamos a tener comida con todo el abecedario? A, B, C, D, F, G, H, I, J, K, L, M, N, Ñ, P, Q, R, S, T, U, W, X, O, Z. ¿Cómo era eso? Todo eso que vamos a tener. ¿No te sabes el abecedario? A, B, C, D, F, G, H, I, J, K, L, M, N, Ñ, P, Q, R, S, T, U, W, X, Z. Y y Z. Y y Z. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, Ñ, P, Q, R, S, T, W, X, Y, Z. Vale. A, B, C, D, F, G, H, I, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, U, V. Doble. X, Y. X, Y. Es que los últimos 4 a mí también me cuesta. nunca los he aprendido. A mí tampoco. O sea, me sé todo el abecedario, pero el X, Y y Z. Ya, yo creo que he aprendido con la edad. No Yo me también, entra. Yo también he sido igual. Hoy a la mañana he hecho desde la A hasta la G. Ostras, todo eso es. Sí, he comido. F, G. Y ahora en la comida vamos a hacer H, I, J, K, L, M, N, Ñ, P. H, I, J, K, L, M, Ñ, N. H, I, J, K, L, M, N, Ñ, P. Q, R, S, T. No, Q, R, S, T no. L, M, N, Ñ, P. Ostras, L, M, Ñ, N. No. P. H, I, J, K, L, M, N, Ñ, O, P. N, Ñ, O, P. 10. 10 cosas vamos a comer de comida. Es que si no, no me da tiempo a comer todo en un día. Por eso la gente se tiene que suscribir al canal en este momento y darle a like todo el mundo a este vídeo. Yo no les voy a decir lo que es. Y atención, si llegamos a los 10.000 likes en este vídeo, Va a haber aquí una verbena de la paloma. también, pero vamos a hacer. Ya Voy a hacer la semana que viene, ya está, se me acaba de ocurrir, 24 horas metido en el coche. Uf, no, eso no. Eso es duro, ¿eh? Eso es muy duro, ¿eh? Con la H. Con la H. Helado de chocolate. ¿Te gusta? Pues sí. Pues ala. Con la Con la I. Parece que, Tan, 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 parece que tan, estamos en una escuela de parvulitos. Tan, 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 tan. Infusión. Vale, a continuación se nos fue bastante la olla y en vez de decir la J dijimos la C. O sea, no nos preguntéis por qué, pero se nos fue completamente la olla y no nos dimos cuenta. ¡Con la C! No, así no. Así. Así, con la C. Ah, es verdad que con así la es otra letra. D. ¡Con la C! ¡Qué bonito, oye! ¡Chorizo! ¡Ostras! Ala. Cariño, ¿ya estáis pensando que hacemos niños también? ¡Chorizo! ¡Más chorizo! ¡Ole con el chorizo! ¡Con la K! K de kilo. ¿Qué piensas que voy a sacar del periódico? Colacao. Colacao es con C. Ah, colacao. En vasco, colacao con K. ¿Con En K? vasco sí. ¿Con K? ¡Ketchup! ¡Ketchup! Con la L he pensado lomo. Limón. O limón, Es pero... bueno para la garganta, gárgaras de limón. Pero no hay lomo, ¿no? Lomo no hay. Lomo no es hay. que si no para comer no Que tenemos... no es lomo, limón. Ala, limón. No.
Con la L. Todos hacen igual, no lo sé. No, tía, con la L. Ah, con la L. L. Así no. Con la L. Con la L. L. Ole. Leche. ¡Ostras! Con la M. Con la M. De marea o así. M De marea. de marea. Azul. Morcilla. Con la N. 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 La N es difícil, ¿eh? N. N. Hacemos aquí una N. N. N de naranja. Con la ñ, ¿qué? Maripili, ¿con la ñ qué hacemos con la ñ? ¿Con la ñ qué hacemos con la ñ? Es que ya, no la palabra ñoñoño. Ñi. Internet, venga. Tenemos aquí ñames. Son unos tubérculos Mira, verdura. de plantas tropicales de África y América del Sur. Vamos, que a África no vamos a ir. Bueno, la ñ nos la comemos La con rimonchera. patatas. ¡Con la O! ¡Olivas! Ahora todo el mundo en los comentarios diciendo es que esos no son olivas, son aceitunas. Déjales. Que son cualquier cosa. No seáis criticones, ¿eh? Que seas criticón no es bueno. P. Si criticas, te criticarán. Punto. P. Madre mía. ¿De dónde se ha inventado eso? Con la P. Parece que estamos en la mili. Con la P. P de pollo. Pollo. Pollito, Bien. pollón. Consejos de la nutricionista Maite. ¿Qué te parece la comida de hoy? Yo creo que sí, vamos a estar, vamos, enérgicos y vitales y mira, con leche, con aceitunas, con Mira, pollo. un chorizo, Con ketchup, todo, helado, todo, sí. infusión, Todo. pollo, Para aceitunas. Para el helado, todo, completo. Completo. Comer por el diario me parece muy interesante. Sí, ¿eh? Sí. ¿Te parece? Sí, algo interesante. Mira, hemos empezado el año con fundamento, ¿eh? Fundamento. Mira, con fundamento. ¿Con fundamento? Con like. Ya sabéis, En muchos ya likes. sabéis, Siempre ¿eh? muchos likes. Ya sabéis, tac, tac. No, así no, así. Así digo yo porque está abajo suscritos. Ah, pero like así. Así, pero suscribiros abajo. Ah, suscribiros abajo, pero darle al like. Dale, tac. Bueno, pues chicos, ya tenemos aquí toda la comida preparada. No veis la mesa, pero está llena de comida. O sea, tenemos todo lo que hemos dicho anteriormente aquí ya en plan cocinado. Sí. Estamos ya del chorizo un Sí, poco... sí, chorizados. ¿Cómo te lo digo yo? Pero bueno, huele bien, ¿eh? Y pan, pan, no, No, pan la no. P, ven la P. La P, la P. No vamos a hacer trampas, ¿eh? No. Tranquilo. Hoy todo religiosamente bien. Legal, ¿eh? Con la L, la leche. Eso. Ala. Vamos a hacer legal. Mi madre bebe leche de avena, ¿por qué? La leche normal, ¿por qué no te gusta? Bueno, mi marido dijo que la avena era mejor y venga. Pues ala. Por mi marido. Una pregunta súper importante. ¿La ketchup? No, el ketchup. ¿Con qué comemos el Es ketchup? cada chorrada y va muchas veces. Con el pollo. Así, un poquitín. Con el pollo Un ketchup. poquitín, es verdad. Bueno, Maravilla, aceitunitas. le va a quedar. Y voy a quitar la piel. Con la O, olivas. No, qué bueno, ¿eh? Unas olivitas para ti. Olivitas para mí. No, es que no puede hablar. Ya, pero es que tengo la garganta mal, Pero Iván. entonces no hables tanto. ¿Y qué? Pero si no hablo me aburro. Bueno, pues entonces Me habla más aburro. bajo. Y si hablo bajo no se me oye, ¿eh? Entonces tengo que hablar bajo. Ketchup. Ay, poquito, ¿eh? Un poquito no, No vamos a bien. empezar a hacer el tonto, Iván, ¿eh? Que me vas a estropear el pollo. Iván, me vas a Un estropear el poquito, pollo, un Iván. poquito. Ya saben que no me gusta, a ellos no les gusta que esté enfadada. Ya está. Les doy hasta pena, fíjate. Venga, hasta pena. Pobre mujer. Uy, qué rico, ¿verdad? Tiene una pinta bonita. Voy a coger otro tenedor. Está muy buena, ¿eh? Pues sí, pues sí. Las cosas hay que hacer en su medida. Si se pasa, una se empacha. Venga, pues. Un poco de leche, leche. Una leche. Venga, un poquito de ketchup. La pollo con la cara. Venga, una olivita para el cuerpo, nunca Eso. viene mal. La morcillita. ¿Cómo se abre esto? Eso con el cuchillo. Espera, espera, con el cuchillo, Iván. ¡Ay, qué rica la morcilla! Con la M, la morcilla. Ala, morcillando. Morcilla pa' ti, morcilla pa' mí. Sí, sí. No sabe a nada esto, ¿eh? Mira, pues estoy picadillo, hasta sí sabe. Sí sabe. Así se sabe. Hombre. ¿Por qué tiene arroz esto? Porque se hace con arroz. Los de los caseríos y así, cuando matan el cerdo, hacen ya con alimento del cerdo, verdura y así. Yo, mi madre es de caserío. Y se hace más y la quito de y para rematar. Nos falta el postre. Tenemos infusión con la I, la N de naranja y el helado de la H. El helado de chocolate. Estamos haciendo, limpiando los fondos de los frigoríficos. Y el paquete de helado lleva más tiempo que la madre del cordero. La madre del cordero, ¿cuánto tiempo lleva? ¿No estará caducado? No, eso no se caduca, hombre. No, se caduca en marzo. Mira, En marzo justo, se justo, caduca. Mira, perfecto. Me voy a encontrar con una amiga mía que fue a la misericordia conmigo. Bueno, cuando íbamos a... A mí me gusta que haya desorden. Me gusta desorden en mi orden. Diarrea voy a cenar. No. ¿Tú?
Diarrea, ¿por qué? ¿Tanta mezcla? Estamos comiendo de todo porque ya... Hay que valorar la vida, ¿eh? Hay que pensar que la vida es positiva y no pasa nada. Mensaje... Y si te duelen los tacones, quédate los tacones. Que si no te salen unas inflamaciones que ya verás tú. Tienes que ir al podólogo. Viva el podólogo. Tú sigue hablando, sin ningún problema. Yo voy a seguir aquí comiendo. Bueno, son las 5 menos cuarto de la tarde y acabo de grabar varios TikToks. Estoy últimamente muy motivado con TikTok, estoy viciadísimo. Y he grabado un TikTok con varias cosas que tengo aquí de Apple, que si lo queréis ver, pues supongo que ya lo habré subido el TikTok. Así que en TikTok soy @IBNGarcía, todo el mundo a seguirme. Y ahora me ha entrado hambre de merendar algo. Así que toca la letra Q. Queso con Q. Queso en mi casa, a no ser que haya... Igual de algún reto. De los restos de la... Me suena el Ya Babybel. sabía yo, como yo no tiro nada. Un quesito de Babybel, de merienda. QRST. Q. R. ¿Con la R? Joder, que es difícil, ¿no? Iván, es que me toca trabajar yo. ¿Con la R? ¿Te ocurre algo? Esto me parece super ASMR, atención, Uy. Será la primera vez que haces, Iván. Shh, mira. Ahora yo me voy, Iván, que tengo que ir con el carro a la peluquería. Oh, míralo. Me voy, además me voy a venir. Hola chicos, bueno, son las 6 más o menos de la tarde y me he quedado sin material en casa para comer. Es decir, tengo letras ahora, sobre todo las más raras, que son las del final del abecedario, que no tengo nada para comer y he pensado venir al supermercado a comprar algo. Con la S voy a comprar setas. Mira, aquí tenemos setas con la S. Vale, y aquí estoy viendo esto de aquí, que en sí pone que es un fan roll de flautas o de no sé qué. Pero esto yo lo puedo llamar también wrap, con W, wrap. Así que voy a coger para probar. Y con la V he pensado coger una menestra de verduras. V, verduras, como no... verduras, V de verduras y ya está, venga. Vamos a coger esto de aquí. Vale, con la T tenía pensado coger turrón. Mítico, pues cosas que quedan de sobra en el supermercado y los ponen más baratos ahora. Pero es que no hay absolutamente nada, O sea, no hay turrones en el supermercado. No hay turrones. Estoy flipando. Quiero un turrón. Tanto pido. Un turrón. O sea, hay en plan polvorones y así, pero no hay turrones. Bueno, y con la Q nos hemos adentrado en el magnífico mundo de los quesos. Y me voy a pillar esta de aquí, que está buenísimo. O sea, además está cortado, así que me lo voy a comer ahora. Con la Q vamos a comer queso con la Q, que tengo hambre. Y en plan merienda, es que este queso me encanta. Además, en plan ya está cortado. Entonces te lo sacas y te lo comes. Y está el queso de merienda. Buenísimo. Para acabar con el día tenemos aquí ya todo preparado, porque madre mía, menuda cenaca me he preparado con las letras que me faltaban. Tenemos con la R risotto, que me he quedado súper asombrado con la buena pinta que tiene esto, y es congelado, pero es que mirad qué buena pinta tiene. Con la S, setas. Con la T no había turros en Eroski, a ver si encuentro algo que empiece por T, porque no me viene a la cabeza nada. Con la U, uvas. Con la V, verduras. Con la W, esto que se me ha chamuscado, que es un wrap de no sé qué tiene, pero madre mía, se me ha chamuscado un montón en la sartén. Con la X no existe ninguna comida. Con la Y, yogur. Y con la Z, zanahoria. Así que chicos y chicas, me voy a disponer a cenar todo esto que tengo aquí. La verdad, mira, no me esperaba. El risotto tiene muy buena pinta, pero las verduras también tienen una pinta impresionante. Y mira que yo no soy muy de comer verduras, pero esta menestra de verduras que me he preparado, que es congelada, tiene una pinta, y las setas también. Así que, bueno, y el wrap este, que es de barbacoa o así creo. Y el risotto y las uvas y el yogur y la zanahoria. Bueno, que por cierto, las verduras también tienen zanahoria, pero me voy a disponer a cenar todo esto. Voy a poner en cámara rápida esto, porque si no, el vídeo se me hace larguísimo. Así que con esto, chicos y chicas, ya me habré comido todas las letras del abecedario.
colegas, esto ha sido todo por este vídeo. Espero que os haya agradado mucho, gustado mucho el vídeo de hoy. La verdad que me lo he pasado bastante bien grabándolo, ha sido unas risas. Y si queréis seguir riéndoos conmigo y pasando un buen rato with me, suscríbete al canal y sígueme en Instagram, que subo cosas diarias, muy chulas, muy sabrosas y muy baratas, porque es gratis. Así que sígueme en Instagram, @ibenegarcía. Y nos vemos aquí el siguiente miércoles con otro vídeo más. Dale a like y si llegamos a los 10.000, subo el 24 horas en un coche la semana que viene. Así que venga, dale a like y suscríbete. ¡Adiós!